Saludos amigos, bienvenidos a un video más de la Casa del Sensor Nicaragua. En esta ocasión estamos trabajando con un vehículo Nissan. Este vehículo Nissan es un vehículo Versa. Tiene problemas de misfires en el cilindro número 4. Sería este que está aquí, ¿verdad? Vamos a revisar, igual vamos a hacer todas las comprobaciones y vamos a hacer nuestros mantenimientos premium. Vamos a hacer el flushing con la parte del aceite del motor, vamos a aplicar un EPR, vamos a hacer también cambio de aceite, claro, por supuesto. Y además de localizar la falla, vamos a poner también una limpieza de sistema de inducción de aire y vamos a poner también una limpieza presurizada, más sacar el módulo de combustible, probarlo en nuestras máquinas, porque ese es el mantenimiento premium que les estamos ofreciendo a todos ustedes aquí en la Casa del Sensor Nicaragua. Entonces, este vehículo está con el motor está tembloroso, ¿verdad? Cuando aceleras pierde potencia. El cliente pues tiene 124.000 kilómetros, no tiene mucho recorrido, pero ya le hicieron un trabajo de culata porque había recalentado, pero eso pues fue hace unos meses. No tiene... Prueba de compresión Nissan Versa, cilindro 1, dale. Dale. Cilindro número 2. Cilindro 2. Dale. Cilindro número 3. Dale. Dale. Cilindro número 4. Bueno, estábamos haciendo entonces las pruebas de compresión aquí en el vehículo y ahora estamos haciendo una prueba de fugas, ¿ya? Una prueba de fugas. Aquí tenemos, ¿verdad? En el manómetro estamos metiendo una presión y la presión se mantiene, no hay fugas en el cilindro. No hay fugas en el cilindro, entonces lo que vamos a ver, pudimos ver ahí que la compresión se mantiene en 125. ¿Verdad? Lo que vamos a ver es si podemos restaurar la compresión. De todas estas pruebas que estamos haciendo, la presión, fugas, compresión, hicieron de lubricación también. Vamos a hacer una prueba de lubricación, ¿verdad? Igual estamos poniendo aquí los inyectores en el banco para ver qué suceso tienen y por el momento se miran bastante bien. Vamos a hacer una prueba de sprayado. Podemos ver ahí cómo están sprayando. Si podemos ver, están activándose bien y están sprayando bien, ¿verdad? Entonces le vamos a hacer todo el circuito de pruebas, pero por el momento se miran bien, así que seguimos con este caso. Ok, entonces ahora lo que hemos hecho es armar de nuevo todo, ¿verdad? Ya pudimos ver ahí la parte de los inyectores, estaban trabajando correctos. Volvemos a armar todo aquí y lo que estamos haciendo es llevando el vehículo a temperatura de trabajo en idle para poder hacer lo que es la parte de flushing con nuestra máquina, y así puedan ver ustedes cómo vamos a hacer la aplicación del EPR. Ok amigos, aquí estamos haciendo entonces la parte del flushing. Podemos ver ahí, ¿verdad?, cómo está circulando lo que es la parte del líquido que tenemos ahí. Y aquí viene a caer el mismo aceite. Y podemos ver ahí, ¿verdad?, cómo está. Todo eso, lo que sea impureza, se va a quedar ahí en ese filtro. Todo lo que sea impurezas, ¿verdad? Y el mismo aceite, lo que va a hacer el aceite ahí, el EPR, es ir limpiando todo por donde él pasa y ir destruyendo toda la parte de sedimentos, lodos, costras, ¿verdad? Entonces estamos viendo ahí cómo está sacando por aquí, por la parte del cárter, el aceite,
y por aquí lo está recirculando de nuevo. Ahora estamos poniendo un aceite que va a servir de lubricación. Eso lo vamos a hacer con el oil shower. Vamos a poner ahora aquí donde dice oil shower. Vamos a ir aquí y ahí vamos a cambiar de depósito, donde vamos a hacer, verdad, con presión para meter ese aceite directamente en el motor y hacer una limpieza de donde pasó toda la galería, verdad. Ya sacamos el aceite, tenemos un aceite ahí, verdad, y por ahí va a salir lo que es la parte del oil shower. Entonces aquí estamos ya haciendo el oil shower. Vemos ahí cómo está saliendo todo, verdad. Eso lo que está haciendo es una ducha de aceite, limpiando todo lo que pudo haber quedado de residuos ahí en la parte del aceite. Entonces lo estamos tirando por aquí y el aceite que estamos tirando es ese, verdad. El aceite que estamos tirando es ese y ahí está haciendo, verdad, la parte de la limpieza ya de las galerías, para que después vamos a hacer lo que es solamente air shower, solo aire, para que ya quede limpio completamente. Entonces, ya hicimos todos los procedimientos. Ahora vamos a proceder a echar nuestro aceite Shell Helix sintético 10W30, verdad, para que ya quede con el vehículo, y después vamos a hacer las pruebas para lo que es la parte del misfire. Así que si ustedes pueden ver completo todo lo que le estamos haciendo al vehículo, la limpieza presurizada, la limpieza con la parte del cuerpo de aceleración, todo eso va a hacerse también. Así que esto no es un trabajo suave, digamos, superficial, sino un trabajo profundo con todos nuestros equipos.